استووا استقيموا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
الضالين آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله.
بسم الله الرحمن الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اعلموا أن الله شديد العقاب. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم
أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إلا إذا لمن الظالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarna bi fi'lil khairat wa nahana 'an fi'lis sayyi'at wal munkarat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah qiyam Ramadan rahimani wa rahimakumullah. Kita
Kita bersyukur sampai hari ini kita sudah melaksanakan ibadah shaum Ramadan di hari yang ke-19, dan malam hari ini kita telah memasuki malam yang ke-20 dari bulan Ramadan. Kita sama-sama berharap dan berdoa semoga apa yang telah kita kerjakan senantiasa mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah, pada kesempatan di malam hari ini kita ingin membahas tentang zakatul fitri dan juga zakatul mal. Terkait dengan zakatul fitri, sebutan yang ada dalam hadis Nabi SAW yang benar itu adalah zakat fitri. Maka itu kita menyebut Idul Fitri, karena al-fitri itu adalah artinya yauma tuftiruna, hari kalian berbuka. Jadi zakat fitri itu diwajibkan ketika seseorang sudah memasuki tanggal 1 Syawal atau sudah wajib berbuka baginya. Tidak boleh lagi berpuasa, karena apa? Haram hukumnya tanggal 1 Syawal untuk berpuasa. Maka itu penyebutan terkait dengan zakat ini adalah zakatul fitri. Entah kenapa dari hadis Nabi dari Arab sana sampai ke Indonesia, mungkin mampir di Pakistan, mungkin juga mampir di Singapura, sampai ke Indonesia ternyata berubah menjadi zakat fitrah. Padahal makna fitrah dengan fitri itu beda jauh. Kalau fitru itu artinya adalah berbuka, maksudnya tidak lagi berpuasa. Tapi kalau fitrah itu artinya sedikit. Nah, dalam hadis Nabi semuanya menyebutkan adalah zakatul fitri. Misalnya dalam sebuah hadis disebutkan, farada Rasulullah SAW zakat al-fitri min Ramadan. Allah memfardukan, kata Nabi, mewajibkan atas kalian itu adalah zakatul fitri dari bulan Ramadan. Dari semenjak awal Ramadan sebenarnya sudah boleh untuk dikeluarkan zakat fitrinya. Sampai di malam hari raya itu adalah waktu wajibnya. Kemudian sa'an min tamrin, satu sa' daripada tamar atau juga kurma. Au sa'an min sya'irin, satu sa' daripada gandum. Alal abdi wal hurri, baik itu bagi budak atau juga hamba sahaya dan juga orang yang merdeka. Wa dzakari wal untha, diwajibkan juga bagi laki-laki atau juga bagi perempuan. Was-shaghiri wal kabiri, baik itu orang yang sudah dewasa atau juga anak kecil. Minal muslimin, di kalangan kaum muslimin, bahkan orang yang meninggal dunia pada saat masuk tanggal 1 Syawal, misalnya setelah azan berkumandang waktu maghrib hari terakhir Ramadan, berarti sudah masuk tanggal 1 Syawal, maka sudah diwajibkan baginya untuk dikeluarkan zakat fitrinya, sekalipun setelah azan ternyata orang itu sudah meninggal dunia. Dalam hadis Nabi yang lain disebutkan juga, farada Rasulullah SAW zakat al-fitri, Nabi memfardukan atau mewajibkan zakat fitri tuhratan lis-shaim, menjadi penyuci bagi orang-orang yang berpuasa. Minal lahwi, baik itu dari perbuatan yang sia-sia, wa rafati, dan juga perkataan-perkataan yang kotor. Wa tu'matan lil masakin, menjadi makanan bagi orang-orang miskin. Hadis yang pertama tadi muttafaq alaih Bukhari dan Muslim. Hadis yang kedua ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Nah, bagi sekalian yang dirahmati Allah, jadi pertama tentang penyebutannya yang benar adalah zakat fitri. Maka itu idul, bukan idul fitrah Pak, tapi idul fitri. Nah, bagi sekalian dirahmati Allah, kemudian selanjutnya peruntukan zakat fitri untuk siapa? Yaitu adalah tu'matan lil masakin, menjadi makanan bagi orang-orang baik itu fakir atau juga miskin. Karena kalau menyebutkan tentang miskin itu sudah mencakup fakir Pak. Karena fakir itu adalah lebih miskin daripada miskin. Jadi kalau miskin itu masih punya pekerjaan, masih punya penghasilan, itu namanya miskin. Tapi tidak mencukupi kebutuhan dasar keluarganya. Kebutuhan dasar kalau di zaman Nabi itu 3, sandang, pangan, papan. Sekarang sudah bertambah kebutuhannya Pak. Yaitu adalah orang butuh akan kesehatan, orang juga butuh akan yang namanya pendidikan. Nah, bagi sekalian yang dirahmati Allah, kemudian selanjutnya adalah terkait dengan zakatul fitri ini. Maka waktu yang terakhir bagi orang membayarkannya adalah sebelum orang-orang berangkat dari sholat Idul Fitri.
Jadi kata Nabi, man addaha ba'da sholat, barang siapa yang dia mengeluarkan setelah sholat, maka itu adalah hanya sebagai sedekah biasa. Wa man addaha qabla sholat, barang siapa yang dia menunaikan sebelum waktu sholat Idul Fitri, maka fahiya sadaqah maqbulah, itu adalah zakat atau juga sedekah yang Allah terima. Nah, ada pun waktu bagi lembaga amil zakat, Pak. Jadi kalau kita yang membayarnya, batas terakhir adalah dari pembayaran awal dari semenjak awal Ramadan sampai batas terakhir sebelum orang-orang berangkat menuju sholat Id. Ada pun panitia itu sebenarnya yang ada di masjid adalah hanya perpanjang tanganan dari amil. Jadi yang berhak untuk menerima zakat, baik itu zakat fitri atau juga zakat mal, itu adalah hanya amil. Siapa mereka? Ya, itu adalah yang dapat pengesahan dari pemerintah, baik itu Basnas atau juga LAS. Nah, kalau dalam hal ini di Muhammadiyah ada namanya Lajismu. Nah, tetapi dalam hal ini panitia-panitia yang ada di masjid, musola, langgar, mereka mendapatkan rekomendasi dari amil. Kalau kita misalnya di masjid ini mendapatkan rekomendasi dari Lajismu untuk menerimakan zakat fitri yang dibayarkan oleh kaum muslimin, sehingga panitia-panitia ini adalah hanya perpanjang tangan. Nah, bagi amil apabila ternyata pada malam itu sudah didistribusikan habis, Pak. Misalnya semua orang-orang fakir dan miskin sudah dapat, sementara hasil beras itu masih banyak, Pak. Masih banyak, melimpah. Kadang-kadang di antara panitia itu akhirnya apa? Melakukan pembagian secara sporadis malam itu, sampai bertengah malam, sampai jam 2, jam 3. Yang penting di kartu rumah orang siapapun, yang penting habis malam itu. Nah, ini akhirnya apa? Akhirnya terkadang tidak sesuai dengan peruntukan. Betul nggak ini sesuai dengan fakir miskin yang disebutkan dalam hadis Nabi? Sehingga perlu berhati-hati dalam pembagian zakat fitri itu, jangan sampai asal habis saja sehingga dilakukan secara sporadis. Maka itu dalam keputusan Majelis Tarjih Muhammadiyah bahwa yang namanya lembaga amil zakat itu boleh mendistribusikannya sepanjang tahun. Kalau di malam itu ternyata fakir miskin sudah mendapatkan, Pak, masih banyak lagi yang namanya beras dan juga uang misalnya, masih banyak lagi yang belum dibagikan, maka minggu depan masih bisa dibagikan, bulan depan masih bisa dibagikan, bulan depannya masih bisa dibagikan. Akhirnya orang-orang fakir miskin mereka bisa mendapatkan beras sepanjang tahun, Pak. Bahkan bisa jadi misalnya kalau kelebihannya begitu banyak, dibikin ATM beras. Bagi fakir miskin misalnya, setiap seminggu sekali mereka bisa mendapatkan yang namanya pembagian beras. Akhirnya apa? Pembagian beras itu bisa mereka dapatkan sepanjang tahun. Jadi berdasarkan apa yang ada dalam fatwa Majelis Tarjih, maka boleh panitia itu membagikan sepanjang tahun. Adapun bagi kita yang membayarkan, maka tidak boleh lewat daripada sholat Idul Fitri. Nah, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah, sedikit tadi terkait dengan pembagian pengeluaran, yaitu adalah satu sok. Kalau dalam hitungan ukuran kita itu adalah 3,5 liter. Itu sebenarnya adalah hanya batasan minimal, Pak. Batasan minimal. Tentunya sebaiknya bagi orang-orang yang kaya jangan umpat 3,5 liter, kalau bisa 3,5 karung. Jadi kadang-kadang antara fakir dan miskin atau orang biasa dengan orang-orang kaya 3,5 liter juga. Padahal itu sebenarnya adalah hanya rukhsah atau keringanan agar orang tidak berat untuk membayar zakat itu. Maka itu minimal 3,5 liter yang disyariatkan. Adapun bagi mereka yang memiliki kelapangan harta, maka lebih daripada itu tentu lebih baik. Demikian yang bisa saya sampaikan pada kesempatan di malam hari ini, mudah-mudahan bermanfaat. Kalau sampai zakat mal, di kesempatan yang lain insya Allah kita akan bahas tentang zakatul mal dan peruntukan daripada zakat fitri itu hanya untuk 2 golongan, fakir dan miskin. Kalau zakat mal 8 asnaf atau 8 golongan termasuk di dalamnya amil, maka zakat fitri itu tidak ada hak amil.
Demikian yang bisa saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. استووا استقيموا واعتدلوا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.